Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Jakhongni phaingkora Troxy arni BJP Ratchari Asong pen amithang aboha along pen pherang kiamai kangnipon. Jakhongni phaingkora Troxy arni BJP pen Semian rong pharatum chepatir pipon si pherang kiamai kangnipon ahut APHL se asong atum kedamtang arni pherang kiamai kangnipon ahut flyover kenang sot kalipu kedamtang akes alam heihui kiphor pon ke nili APHL se asong aphan pinremlo. Lapen bongo sena alampen rat aphan pamang huviar nang nipusi APHL se asong aphan ke pinrem pon lapen lahai alamjong siningje ver helang pulotangte nili tumta lo aron atengpen lamhoi pinangkok popusi semion rongphar jiten be lapen ari sanghotum bangso pherang kyamai kang nipon ahut ningje pon phuloni pen oruning tikathar Karbianglong News son thom plia putak si alang litum ke jongdam sibang la flyover mate development putak sibang election putak lapen 6 dala putak lokoson se alang litum bangke jongpon lo kedam tanga por hosidam ni litum party hin pen sistame lo ala flyover putak sistame policy angko puthot alang litum putu data job APSL situm puthot ala bangso putak putu data job litum puthot ni litum ta voi tunang ko palam voi bangke je la pulo flyover data li kaprek a development ta apor pen kachil lar bangai mate apora ting pen litum kapachi tonun thek development na sai ki claim ta akenang sot athema apora ting pen jong se pachi tonun thek thep ludang ta aku ko son se dover po asli tum ari ye tum non ban ka digital kai pinak ese modern apirthi pinak ese kaching thura apirthi pinak development ke akenang sot pukadu weda chini lasi alang litum ke flyover long den lege jongdam kalidet ke si stame alang litum flyover stame pudat pod litum ki pudam thukang tum ala pulo alang litum memorandum ki pilo ke hai Karbianglong Termas Council asiam Dr. Tuliram Rohang Sarpan stame alang litum ke jongdam bangke hala da kaprek ta dulang je bongo sena nang instigate pen ajoksi pu alam la hai bongo sena atum abidhi lang no jo ajoini si flyover bangke labangso Karbianglong isi headquarter di Purong Sopilong bangke nang kibi walang litum ke jongpon lasi bongo sena atum nang instigate pen ajoksi flyover ke kewan kali ladak ke monon phi traffic jam den na pu atima non nibangsi gari motors name ilituma arong Sopilong ilituma longrilong stame theglong bomlo wang bomlo chenam thegatum na dobomlo putang de kebang jilangani lanso se development sistem itu bomlo pot lanso se munit tum sistem paprang pon bomlo asi paprang pon ajoine latum tangka maha do ajoine gari motor se sinam bompo pulutang de tum kebang jilang hot itum theglong lo traffic jam ke non sistem itu bom deti lasi mo lanso se traffic jam theglong po lasi lahai traffic jam phan asapso kipa bete je phan ditoma ke hai Dr. Tuliram Rohang sar kabor ipen batai pudam la pulutang non peace environment ki do hot bang ke alang li lahai ki punang ji aod ave alang li ke kachurus se kanang ji pudam la pulutang te ta alang li churu thak the lasi non alang li phani tum son mane koson lo honde meme eson man ke pudam meme je alang li puthot aprang prang akles ke do aprang prang homoi sa son se puthot ki create kang tu mal son situation son nili tum matha nang kok la bang na but kedam tanga akles alam jong si puthot jong si ningje tulam lemdet lutang te nilitum sidame alang li phan puthot lo hin bisu tame ke dam pen alang li phan puthot FIR sidame pidam jipan sene tum sidame chesiklan koi la mundo lasilalo nili hin pen Chief Minister Institutional Plantation Program pen kapin khat ateng Bogijan Forest Beat account any Silonijan Range Karbianglong East Division pen Azadi ki Amrit Mahotsav thengpia klim ke asai kedengpon Forest Beat Officer Kangbura Teron pen Japon si Bogijan Forest Beat account along Forester Romesh Tok Bilapen staff homeguard staff lapen sangti abeha ke claim atum pen chingrum pet pen Chief Minister Institutional Plantation Program kapin khat ason thot si thengpia klim ke epon ke ongdung a thengpi aklim
kado kabe pharo isi plantation rong pharo sose aklim e ponlu la sibit officer kangbura teron pen ke than pon atengke chief minister pen nangkapin khat ateng pen pini nelitum office a compound arlo thengpia klim ke ponlong mesen pen pachun ponlong lu la pen chief minister nangkapin khat ateng pen thengpia klim ke pasai hai hui akam ke nitum klembom pola pen ke dam tang anta klembom lo pusi nang pachini dun APDCL bendi kreng langso lumbajong sarpo rongphar arong along awareness program ke padopon jakhongni phaingkora troxy arni ada por phai baji kreisira achitem apor malom dikreng langso lumbajong sarpo rongphar arong along উজ্জ্বল ভারত উজ্জ্বল ভবিষ্যৎ পুয়াজাই মেগডেং পনসি ডন ফারো ইসিরা ইংকয় আরাত আফান ইলেকট্রিক সিটি কানেকশন পিটেকাং লাপেন ইলেকট্রিক সিটি মাতে মেরি হিংকো সনসি চেরক তকপেন কাছে থরনাংজি মাপু বিখা মাহাজন তেরন গুন্দাতুম যে পারজানসি রাত আংনো লামকানসো পাকলাং Laso APDCL pen Cherok tok Amayalong MLA Bidya Singh Engleng Lumbajong MAC Joni Timung Karbianglong DC Debakar Nath ADC Rajeson Terang APDCL Diphu Division AGM Nabo Bora APDCL Karbianglong Assistant General Manager Partho Bora Lapen Rong Asar Atum Chetong Dunsi Ing Samjin Penmai Pajut Pon Lalu ti nang tum ke klaim chok che dar posin bon na kok lo nang tum klaim chok che te karen si bon check hanjak pulo tum sar ki mai re ta na karen do ar na bo kasi ti te khala hai tik bo tik kam ka di ti ko karen na ri le ko solo tik ko hei ka ma ma me bi lo hello ta sa ma ke ti ni ti ko la karen na me ke don de nonton kan bukan ni vekta vektu tum ke ong oposi hadak chidor de la tikilo la hi bonchek ko hi pakar ko hi gontai hapu gontai si la punang kom la si nangjong si ke dorkara son an jong si nang pakar jok lem chok lo pulo tang se la ke karen ke jok sini lo bo dei ke than lo la kai bongot krai sor bimar ang ta ke than lo dei oja kiteng bang ma Masor bangsor. Pujung tak boleh dibangsar. Bukan ada pen orjun. Jolo ni dijor pakai joran tak antan ada kondor ada kondor. Bukan nak kami di tren kle. Oh, orjun kan ke pakai. Tak boleh ni. Masih tor dengan nama segar please. Dei, nang tum rong si ta ke khan dei. Kare ke pakar thap nang ni bare lo nang khan. Inang ni alo te bolsek inang ibu pakar to. Temora ngamra karen le de bang ya. Itu dore. Dei. Moje than dei. Ni ke dam no school dei. আজি আমাৰ লুম্বাজং চাৰপো গাঁৱত কাৰ্বিআংলঙৰ উজ্জ্বল ভাৰত উজ্জ্বল ভৱিষ্যত প্ৰগ্ৰেমটো কৰা হৈছে ইয়াত চেণ্ট্ৰেল আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ যিখিনি স্কিম আছিলে সেই স্কিমখিনিৰ মানে যিখিনি এচিভমেণ্ট সেইখিনি আমি ৰাইজৰ আগত দাঙি ধৰিবৰ কাৰণে এটা সৰুকৈ এটা অনুষ্ঠান এটা আমি কৰিছোঁ এইটো গোটেই ভাৰতবৰ্ষতে হৈছে ইয়াতে কাৰ্বিআংলঙৰ দুটা জেগাত হ'ব আজি এটা আছে এটা নেক্সট আছে আমাৰ খটখটিত হ'ব